Ile sau mana tu amate wilo uloto e muli muli mai fanau Kai male fa moe le sofa kalo fa kula ile vai maurunga le fio mai makala mai o au lau sunga ile sui pal mia filfilia Samoa kako mafukai le ngai vai ngole aso ya bi ia le lo formalanga leo le tua kai ia file mu mai lo soifua mau aso mako malosi mako fa kat kalimau kwai malanga fia kumu fa lalo O le a vai fuluia le tawa e fai mai o le manusina e le soa, e pei o le tala i le tolo o faleata. Ina ua fai va ese ai le tama o lo pepe. Ua mai tauina ua o tu le tai, a ua mawalunga le tai au wafi o mai tupu mae o le tato Itumalo, Vaimauga numero 3. Ia e tainane foi a inga matapa au, walala tai mai foi fai launga o tumutumu ele ngata le Itumalo e whapea i afio anga taitasi. O fai launga to tofi o le atunu, a wafale Upolu tofinga o fale Upolu papa. Mai tawina foi le afio mai, le ngata i fale tua e whapea foi tausi. Sa wao matamaitai ia tainane foi aunga whapae, le malosi o le tato Itumalo. Malo le alausu whaapitai le atua. O le foi wa suatu le sunga i le tato taitai o le sauninga. Le sunga ia namu la ulu, sia osi, Europa. O ia o le whaululu o le tato e ka le sia i mangi nei, whaala tonga le atua AOG. O le foi ua suatu mafio atu le tatou sui filfilia e tau aveina le fua o le tatou ainga o le whaatutua i le tua sa mo utasi. Le afionga ia tai o liseu, fiti, ai masu, se mais tatou pati mo le tatou sui va. Fonga le la na saunoanga mata ngofie. Le foi wafio atu le afionga le sui pa le mia o le sui taitai foi lea o lo tato wainga o le fatu tua i le tua sa mo utasi. Le afionga ia mulipola na rosa ale molio. Iona so atuai o lo afio atu hoi le afionga le sui taitai fono le talainga ia to e lupe po muninuku ona semo. O tausi sila mai wa fio atu minista o le kapeneta, ia e tainane minista lango fale tua matausi, a e tainane fo inisi na malanga mamau mai, au mau mai vasa e fia, ina ia iai mamoli mauina le nei asu tele, fa sino i le tato usui filfilia o ave fua wa le tato Itumalo. Na iai leo se matou fa mtalanga e fa pea, tato o ia i le tua, le nganga mawalalo, valawina, i le sunga le taitai o le sauninga, ia ua
le tātou whaanono manu, tātou a samo atu le langi, ina ia to ia, mamanu ia ai, ia le tātou whaalapu tonga. Lau sunga le whawhengai. Ia, whawhelo i antuma, whatalofa i le nei vaenga o le tai au. Le pa ia ma le mamalu o le tanto Itumalo. Le a foi ua su mai le pa ia le mamalu kapeneta. Pa ia lava leo le malo. Pa ia whale atunu uma, pa ia whale malo le anu atu ia whatini o tau sala pe o la le upu, le a leo i aise leo i nei te ua le atoa ona. Whai lea malape o le tātou mawhitanga i le nei tai au. A maia le pa ia o le atua o le ana le aso le nei. Le atua o fuafuanga au te whawheloa i ma. Fa ta lofa antuai, ta lofa lama. Lale, fai salamo le fa moe moe wa taunu o le la au leo le soifua. A fai foi e le antiae oma le fale ngalu lue fua i lantou wa e antiae. A fai e leo leo i oma le ai, e manta ala fua i lantou wa e leo ina. O maia, leo tanto tapo yantu i le antua. Fio maia oia nganga pa ia li nei tai au. Poto mai, se o manto Itumalo. Le vaenga wha upufai, le wha moe. Pe sa lo mai le atua o le nei o manto iai le aso na wha taunuina. Aftai ona o lao, aftai ona o avanoa, wa e saunia mai tapena ina. Mātou te talo, whai a fua lava nei mawhtanga, pe au noa ma le whaatasi mai o loa nganga pa ia. Tātou ma oi la mataina o le nei mawhtanga se iolo na whai wina, fo i matu mauantu i ante oe lo vi inga Yesu. Amene, ma ia amene. Tātou vi antu i le lis, tātou pese, e whakasaan tātou pese whatasia i nei tai au. Oh
se upu mai la fionga pa ia le atua e lima taitaina aile, nei mafutanga. Maua mai le tusia le apostolo Paulo i le kalesia Filipi lo mtau pe lua. Au te whaitawina le whai upo e lima, se ia whangata i le whai upo e sfurmatasi. Whafonga maia o a fionga pa ia lo tanto watua. Ia ia te o taufo i le alava manatu sa ia ke riso Yesu. O ia sa winga fantasi ma le antua. E lei manatu ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le antua. A ua wha maua lalo e ia i ante ia. Ua winga o ia fantasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia e whapeo se tanganta. Na iloa foi o ia ua tino mai le tanganta. Ua wha maua lalo e ia i ante ia. Ua ana ua o ina maliu. O le maliu lea i le Santauro. Le mea lava lea ua matua whae ina ai o ia e le tua. Ma fua ina antu i ante ia o le suafa e silisili suafa umalava. Ina ia to tuli o tuli vai umalava i le suafa o Yesu. O e o i le langi, ma e o i le lalo langi, ma e o i lalo le lalo langi. Ma ia tau wantu e lau lau whaiva umalava o Yesu Keriso o le ali i lamba ia. Ia iu ina ia vi ia ai le atua le tama. So sani le nganga o le atua e whamalama ma whala waitele upola na fionga pa ia e peiona whaitawina i le. Nei vaenga o le tai au. O upu apua i po upu whala i au o le apostolo Paulo i le kalesia i Filipi. Na iai whawhita uli, iai foi whaingata ma puapua ngā. Pa amata ona tupu le kalesia ona o le ese o manatu, ese la ngona, ese loto. Le mafuanga lea na toe tusi ai le apostolo ma avela na tusi. Nai whaulu talaina whai mai, Filipi, ia loto ngatasi, ma ia loto mawalalo. Lau tū lai whaautu i nai se manatu o le whiaua le atua i le afiafilin, i le tai aole nei. E whapea lona whaupuina. O le ala i lunga, o le ala i lalo. The way up is the way down. I awa onga Yesu. Ese le whamamafa o onga Yesu le vaenga lea. Vesili fo i le au soo po ai sili. Awa o Yesu lo na au soo. O le fia sili tautua. O le fia mua alu e avea mamulimuli. Pe tai whapena se la ngona o le fe aua le atua i le tai au le nei. Au tātou mana na o i le manu malo, o lalo tātou te mau ai malo. E pei o se toi whamanatu mai fo i lea i le tātou ainga malo, e tu malo. A au noa i tātou ma le loto ngatasi, ma le ngā lulue fantasi. E le mawhai lava o na tūla i mai se malo le lei, se i tū malo le lei, se a inga le lei. Ale mana ia upu o le apostolo. Fe mai Filipi, ia te au tau le lava manatu, o le fesili o le ale manatu. Toi whamatala lava e Paulo. Le manatu lea sa ia Keriso. E le manatu o ia. O se mea whaoa ina ia tusa o ia ma le atua. O Yesu o ia o le atua, pe ona o tātou awa o ina ai. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Pamatala foi lau fai evangelia. Sai le amatanga le loukou, sai le atua le loukou, o le atua foi le loukou. Whaliliu mai tātou ngangana, o le upu.
sai le amatanga le upu o le atua le upu sai le atua foi le upu. Oi le upu. O Yesu. O Yesu ua liu tino tangata Yesu. Sau o ia ina ia whaia le lenga. Sau e toi whau le so tanga le leo le tangata ma le atua. Ina ua anga sala le tangata. Ua le o toi aise mafutanga wala lata le tangata ma le atua. Aina sa ili lama, pe maina sa ili le langi, le lalo langi, ma lalo ifo le lalo langi, po aise ma fai ona toe so ina le so tanga lea. Ai fai maina sila alofa mai le atua le lalo langi. Na ia au mai ailo na alo i Yesu Keriso. Au mai ina ia faia le lenga. Lea lai fai mai ia le apostolo. Ia te au tolu manatu lea. Pa ia lo tātou a inga vaenga whapufai. Nganta i leo le, sunga i le, tātou sui whaoli ori. O lalo lava tātou te mau ai malo. O a foi whawhita uli o a whaingantā, o lo whea ngai ili nei waitau. Ele o asa la mātou vāvai atu male, sila le atu nu. Au la mātou tua lalo, mātou foi lau whai ngā luenga, tātou au maia le manatu lea sa ia Yesu. Ele fai mai o se manatu se perfecta po se apostolo, po se osi taulanga. Au mai sa o lama e Paulo le manatu lea sa ia Keriso. O lea le mana, sa wha mauan lalo o ia i ante ia. Ua whai o ia e peo le polonga, na sau e peo le tangata. Le mana ia ai wha matala e le whai upo e walu iwa mali se fulu. Na sau o ia i se awala mawalalo. Ai whai mai o le melea, o matua wha ea ina ai o ia e le atua. Elena o le whai mai o le upo a le tuspai, o le melea, o wha ea ina. Nai wha o ngā mai le upu, o le melea, na matua wha ea ina ai e le atua. Aisea, o le ala i lalo, o le ala i lunga. Au tātou manao mia le manu malo, tātou manao mia le file mu, tātou o maia le manatu lea. Mai le manatu lea tātou te fiu e sa ili, po le ala ta mai ma le iloa le tanganta e le mawhai o na tu whatasia loto manatu malangono o tanganta. Ai ai le talitonunga, a nofo tupu ke riso i o tātou lonto. Maua i tātou le ngā lulue whatasi, ma le whi oi ai whatasi. Tasi le ainga, tasi le nuu, tasi le loto, tātou te tutu ai, mau tātou ngā lulue ai. E le ngata o whata whaitaulanga, ia au nuu taitas, au tātou mālo leo tātou wheloa i le nei foi wa enga o le tai au. O se whaala i au, o se wha malosi, au se toi whawhang. Pea e sila foi mai wawa ai, au iaike riso i le soifuanga lene. O mea uma lava na whaia iai whai maitala tuspa ia, o le sasa, o le pō, o le wheanu, o le sa tauro i lona ua, ai sa amo ngungu lava. Le ai a se tana. Mai tuanto ia puapuanga, whai maitala le apostolo Paulo puapuanga ma masangia, e le whatusalia lea ma manuia ma mafa, wa uma o na tāpena masau nia e lea tua. O sa mantou tua lalo lea, o sa mantou whala i au lea, o sa mantou wha malosi lea, au tātou mo mia le manu malo, maua i tātou le loto maua lalo. Whengai ngantu ai o lo tala noa i fo i tusi an nofo a inga tupu, whai mai e tu leia e lea tua mai nofo a li i lantou o e wha maua lulunga i manatu o lantou noto. Ai wha ea e lea tua le tangata loto maua lalo. Eo te mantua le
Roadshow fo ia le tanto wanga whapwhai le sa whai mai nei. Le fo ina tala noa ia ile au auna. Tele an la u te whalongo i so se mea masi i ile wanga whapwhai. Ele misi ane maulea au te whalongo so. Se a ea se mea e fina ngalo ia ile atua. A ele o ia mea. Whai le a mio tonu. Nau le alofa. Feo wa i ma le atua ma le loto wha maua lalo. Ea o se fe au le mo i tātou nei tai au. Tau ina i soani le nganga o le atua. E wha malama lama ma whala wai tele. Upola na whiunga pa ia. Sunga foi tātou tofi whao di oli. Ia o āti ngā, o āwhai ngā ia lava pea le onsa. Ta talo matu i le tua. Maua le loto maua lalo. Na wa aia leo le whaia ina le tua. Tātou talo. Whaftaita mā le nei tai au. Mātou whaalongolongo ia ua whiongo pa ia. O lea lava lau whaasino manga mo i mātou. O ai e fia mua a le avea ma muli e le mua. O ai e fia sili a le tautua e le sili. O ai foi e mana o i le manu malo a le alu i le loto mawalalo e le aise whaia ina. Paftai lo whamanatu le nei tai au. O lau awhionga pa ia wa whai masulu i o mantou vaea o le malamalama i o mantou wala. Whai mawhetuta i ala e taita ia i mantou i o manuia. Mantou ki talo, tui nātul wha moe le vaenga wha whai le nei aso. Le aise i loa, le aise poto, le aise mawhai, le aise malosi. Ai a le se anoa oe le atua, mantou te le mawhai a lava o se metasi. Atou te mana tua fantasia i foi, sunga le i palimia, iai o ia i whalaefu o no mai o tino, i lawa i na mātou le mafuta le nei taia, e i tātonunga mātou talo i lau wha malolonga. Pa iatu, pa iane, pa ifo, iai o au wha malolo. Wha taunuina o na tiute mono whaiva, e peo na e wala au winai. Anga le foi le. Te mai tai sui palimia, nganta i lea, o minister, o sui minister, kapeneta, ma le vaenga whai, mātou la lafo atu i ante oele nei aso. Le wha moe foi o seu mātou Itumalo, le atua, o le pule a e pule mai ante oe, o tōwhinga uma, to tofi e lau o fio. Mātou ia o tangata wana o ni manatu malangona, ai si la fia e lau fio mea uma. Oe foi o le atua e te fesuia ia mea. Oe o le atua matautia e te whaia mea mai le aio se mea. Ra mātou te talo. Ia whaia lava lau fina ngalo. Ai aua lava o mātou lonto. Ia anga le leia i mātou uma lava o i lalo ifo le nei fale. Leo, pui, tausi i mātou. I ulfa moe, le manuia o lau fio. O mea uma e a fua mai ante oe. E toe fo'i atu lava i ante oe. E lunga o lau whanau whatua le nei tae au manuia. Le file mu moni mai ante oe. Ile male mafutanga maloua nganga pa ia awa lava nei mawai. O nei maalua maso umalama. Se yo lava ile whavavau e whavavau lama. Amene, ma ia amene. Ia whamanuia maile atua le nei tae au, ono Yesu, amene, ma ia amene. Mai tātou patipati nā mo le tātou whailaunga o le tala lei, tai o le sauninga, sunga i le whawhengainga taulangi a Namula Ulu, si ausi Europa, o le whawhengainga fo i o le tātou e Kalesia AOG i maangiangi nei. Tali tono o leo maea o na whaatulangi i le tātou a Samonga i le tua. Ma ua lolo fo i le langi ua tū ta whaitoa ma ua tini la lau o le tua. Whaafitai ai ma ua ifo mnu e ala i le nei tai au sengi peo on tātou moli mawina. Na iei leo sa mātou manatu whapea
lausunga le whawhengainga. Ia tu maupea na whawhulu mai le langi le tō whapa ia. Ia mamana le upu. Ma ia whau wai nisi anganga se tele le ngata i le tātou awhio anga. Ai whapea fo i le Itumalo. Ai tainane so se whata tāpua i e te tūlai ai. Upu fola e alu ma le mana. Whamalo le whasoa, whaatai mo le whaatamasoa li inga. Ua malia o, ua whaamalia ina fo ia le tātou au fia. Ai maise le whainga malo. Maise fo i le tāpua inga whaafonga mai a Samoa. Na iei leo se mātou whaamtalanga e whapea. O leo wa tapena ina e le tātou mafutanga nei. Ia le teutusi mo le sunga i le taitai o le sauninga. E pei on tau sila fia lo iai isi whawhengainga taulangi o le tātou Itumalo o le tātou awhio anga peitai ane. O no le tele o lātou tutuangia o leana o mai ai ua le ausia mai tātou lau sunga le taitai o le sauninga. Lima se lau tā la. O le teutusi lea mo le sunga i le whawhengainga taulangi i a tuanai o i foi o le whaife au o le tātou e ka le sia e whakasa i mangiangi nei. O le sunga i le tausi mtanga luenga o loanga i atu ia i se whautwhalenga i le taimi nei. Ia, ma o lea ua tapena ina le mea lofa, mo lau sunga i le tausi mtanga luenga. Te iloilo i ia le sunga ia pasta junior ngā ia o lau teutusi lea. I ne me ane ua whapito manu ia tasi, ia o na momoli lea o le sunga i le tātou sui whaolioli, e maise ia le tātou mafutanga. Le whangaloina fo i le sunga ia bishop, o le tātou e ka le CLDS, ia o lau teutusi lea. Ia ua o mai le se saunoanga o nai tele tutuangia le sunga le whawhengainga le taitai o le sauninga. Ia atonu o lea la avavai foe, o lo iai fo i nai fuafuanga tau ave o le nei aso. Ai mātou te whapea atu, whaafitai tele lava, ua whai lava lau sunga ma ave fua, o nisi o tātou whawhengainga, o le au sia mai o no tele o lātou tutuangia. O le fo iwa momoli mai le fsosoani, mai le sunga i le ia ono po Upolu tuinga mala, mo lau sunga i le taitai o le sauninga. Ia le fo iwa tuina mai le fsosoani, mai ia ono po toe lupe o mulinu o semo, o ia fo i lea o le tātou sui taitai fono e lua se lau tā la. O le lua se lau lea mo le sunga le tātou whawhengainga taulangi le whakasa, tonu e le o pale mai a lela moli atu lau sunga nonu. Ia, o na whamai ailea ia leo lea i tūlau, a mai a ia on tātuanga ia tupo i lea i lesi i tūlau. Whaftai. Ia e tūlai lava ma le ava ma le whalo alo nei fo i tai au. E le tu ua whapo e vanga fo i tātou mafutanga. Au fo i o na vea ia lau le whai ma sui tau moli. Pa ia lau whai ngā luenga i tono se o tātou o whio anga o mangiangi nei. Bole atuai le mātou o nganga whaafitai pa ia male. Ma malo o tātou vaenga whaapwhai. Sunga i le li palmia le nganta i leo le sui palmia, minister, sui minister. Ia male lava lol tātou vaenga whaapwhai. Bole atu le mātou o nganga whaafitai. O a meo whaangau ngau ina le nei aso, talo pa ia lau whai ngā luenga, le atua o manuia, tala pui o le langi e sa whaua na whamaunianga. Ia a wafoli tātou vaenga whaupwhai, ia o se leo lea ma se whamatalanga e moli aile nganga whaafitai o na iei nisi o fuafuanga whae kale sia. Ia o le ale mwhai e o no tātou mafuta i le fwoi vaenga o le tai au. Ia tā pena masaunia ele tua, seisi foi lau lau, ma seisi avanoa, ia tātou te wheilo ai ai, manu te le ina, le wha moe moe le vaenga wha upwhaile nei aso no Yesu,
Amene mai amene. O le tātou avatuli ma le awa whātawhata, ia o le ua tātou lua lau fasila whai le malai o le lupe, ma o le tū lale nei mātou te whape atu. O le a ngai atu le tātou Itumalo, le tātou a whioanga. Ia ai maise ia fufuanga tau ave pei ona masania. Nisi o whaikaunga lo kuspa ia e whapeat whaikaunga. O lau la au ma lo to o whamafan whanai nai. Nā te ave whoi au i le au tafo le vai wa mua au te tau toai. O no whamalulu atu lea. O le ale whaonga ina le to o te ava tele mo whaalo alo. Le pa ia mawalunga le. Pai ngā malanga lea. Pamalulu atu le paia maulunga le fio mai lau sunga le tui palmia ma le kapeneta se yo wo mua i se o mato Itumalo ne te whapea wa lea mana ia la tau tato Itumalo ya o matai pule le tala no atu ya te o tau lalo tau finangalo ele tele a upu ele pasi upu ma le sefuru lewa mai le fatu langana a o tau finangalo ma lie a vea ue fai masui fa leo ai so tātou leo, o wale fio mai matala mai o au, o leo o e kako in maoka i le ave ave ngei. Ia, so ale pule, o wale wha moe moe. Ia, msalo a e leise se fia la unga fuolo le tali mai. Ia, whawhakai. Whawhakai. Alo whakalai, whawhakai mo whamauianga. Ya, salo e erika le kongunga e upua e masangi lo kakua konguri pa ia maulunga le whainga malanga. Le fio mai matala mai o au lau fionga le tumai tai sui palmia, filfilia o Samoa e meise, o le mamalu le kapeneta, minsta ma sui minsta, ma lor soifua i lau o maua, tato maua le nei tai au fou, wa tato feilo ai ai, e mori atu foi alo whanga, o le pa ia maulunga o le Itumalo, ono ua tātou le whatasi ma le fionga i li palemia, o le palemia filfilia o Samoa, pa ia maulunga la inga sa tupua ma la inga sa male toa ma le mamalu le whale tolu. Ia, tātou talo i le tua. Ia maua se, soifua maloloina se taimi tātou wheiloai. Pa wheiloai atu foi la mātou Itumalo, le mwhaina whangaloina lo tātou no fuai pātou wafio mai. O le ave le nei. Ai le mwhai ono mātou tuai, le fio mai matala mai o au, pa ia maulunga. Le fio tō malatai, whawalo ma le matua ia le Upolu. Polo pui al whale tolu ma le vainga le lepa ma le foi whale sa le walasi. Tui sa mau ma le pa ia i la inga sa mali atoa. Ma lo whawhitai, ma lo lango, ma lo le alofa, ma lo le anga le leit. Usai ma le wha moe moe, o le alo atu. O le sui wha o lioli o le tātou Itumalo, o le sui lea, e iei le talitonunga, tātou te file mu ai, tātou te fia ai, tātou te wha lango fo iai, i me uma tātou te mōmia, o le tātou wala le i malo, a wale whai ngā malo a Samoa. Ia, i le whangaloina fo i a tau lo mātou, ki o tātou nunei, pa ia maulunga le whiau sori, le whiau atu, le whionga i alo whau, ngā whamainga, ma le alo le male toa le mamalu ia sa tanga mfuata, kanga msala i kia le lau ngiusa e lua ma le lau mboa o whankau, ma loa fua kai au maua, ia o mangaku lea, ia leo la kako o aku ngisi o vaenga, langa e whaisi pupu o le kako mu mela o kaiminga ka umai kako ke whelo ai ai, ona e ngisi o fuafuanga ale whainga malanga. O mangaku lea, la uli, momoli mai, lo kako ava. Wale anga se le leo so.
Fau yo ya mai le fau mai ngai. Ya. Ava. Pili. Oi se ave ku. Se ave lu kui. Se ave lu kui. Ya. Nga ua wakai fakase kulava ele fanga ungi se kulo. Nga ua ka ua ngama milo aile palolonga le fionga le sori fakakai palalau fai fu mangu mai lang. Ai kalele ku maria man vai ko lau. Pro nga fo wai ngama le ava le mako pure ngu fo le fionga ya so kanga mali. Ya. Male palo alo ngan malu le ku malo man ngu ua. Ma waku wal fenga ka pengeka mingiska lango mau lako farkua ia mawalunga le mal makafia leo le alfa ka ko sanga inga mako langonga o ngai kai ao o le wa mae ang ka ko samo le langi mamomoli ka ko wai ai nganga fa le nganga ia makako kui fai ko o ngofo ali o le kua se ko mai ang fa manguyanga wa nge yaso mal fa moe ia ya se ku mai o le pa ia o le ku malo yo ngai ku kele mo ngai ku kaulangi Mfapele o sa mako kala sa ia ile langonga e fia kiuloloa ia e fai fuafua mea umari kaimi e ia foi vala ulia o kako fai ngā malo ia fiafia ngā ngei ma se kaimi o ngei o uli le ala leo fa malulu wako sa mako fa makalang o le afa popu sa mako kala ai se ia liwange le anga e fai ngā kalu ma avasi ile ma le ngai o malo o le ava ngā fio mai ai le maualunga ma le pa ia o le ku malo ia ai ase ava ngā umia mai e lau faukanga Pule ia fa pe foi vai ngalepa mare kur ka ko kumalo ia o leo le ka mafai e forfola ngak o ava se o ava kele ia upu makala o ava e failonga ngafa o ava e kala lasi le ka ko wa kungu e ko fu for ka ngaka malanga mau paulava le me ka ua ia o ko si le fia mau ka ko loa o le ava mua o le fale vai maunga le ala lea ia o leo ka ko la lua si le fai o le kama foi o suasa mi ava e uia nga kele mea ngā fe ai, e re ngaka o sa ua I ava, lua I lou malae kolu sa la fai, ia o kuranga uma, ia ngai lou wa au, akai pule, ngai lou wa au, e ala leo le whaafai ngau fio sa makau whamakalanga, ia o ngā whaapele o se kala le akinganga, ia, sila lofi mai ale, fio lau fionga ile, sui pāle mia, ia, sila lofi mai lau fionga sui kai fongo, se ka ngai malama ile pa ia fai ngā malanga ilo ko senga o mingiska lango mau ko farkua se o liwange fa mangsinga le mavisi ile ngā fifio mai ile mau alunga ma le pa ia o le kumalo ia le wa ka oko yo lumangei o le a fai ai sa mako kala ma fa mangsinga ia ua se fulu la kas ua lua se fulu ia ava kungase ua mango falala ia aol malai ua kele ua fau mai pa foi ma fau ma ole afa ia pule la kinganga lele ua kele ua lava makoi ia kulai se mang kia la kasi le fainka le sunga kai o saunginga ia le sa moli la palapa malo maku le ku fa mo ngias ia le nga ole kau ke nguki mea ile mauka I malai ole lupe ia e sua le sunga le fafengainga ole avale ole ipo wale sunga le fafengainga ia ia ko vingi ia avale ole ipo wale fio mai ole fionga le usori ole ke mai ka wako ole fio mai ia avale ole ipo la fionga Awale pole ngong sila fia fo ka ko fai nga malo e ave alfa mua pa ia male mawalunga ka ko ku malo ia ka ngange dia ole ka ko akungu ia ke la vale ole ipo wale fio mai ole fionga sui palmia a fionga ya mulpola ia wo fai masui o ka ko kai ka ko le mafuka
Ia ke la vale o le ipo le fio mai le fionga sui kai fongo le vainga fau fai. Fionga te lupe. Ia o le mai ka wako le fio mai o maurunga fo ngai kai ao le fio mai le fionga sui fonga kalai. A vale o le ipo wa le fionga ya famsanga sui fonga fon. Ia e ilo makulangonga ia o ava lo koe ia le afai ma ava oso ka ko fai nga malanga e kala masingei lau ko fa lo alo mawalunga lea kai mau ava kai ava moria ia manguia nge yasu ole naua fetalai atu ia le whailaunga le malanga tu sai foi ma lai whaalo alo wa mawhai o na mawai foi le ava oso a walo tātou wha moe moe whaaftaitele atu amatapule tu sa malau pule ia ai tainane foi lipa ia ma le malu o ainga ia le ngata ialo sina e whape foi usoli ia ai tainane foi so ialo malu o le tātou whale tolu ia whape foi vaina lepa su ai tu sa mau le whangaloina foi sa atanga ia whape foi fuata i lo tau maau ia leo whailoa e ala i le awa lewa whai mato avaoso. Whape leo se mato whamtalanga. Tele i o tala, ai tau te leo fisila sila mai sesi o mato, nā tau te fia whafafonga mai le afionga le li pāle mia, o le afionga foi o le taitai o le tātou ainga o ia foi o le sunga i lauli le mali e toa. Ia ma o le lavanoa tonu nei, o le atu ina atu iai, o le asauno atu e ala i saunoanga o matanga o fia o umana po ina lei, ama ea o na soa tuaila ia lea ma le tātou sui pāle mia, o ia foi o le tātou sui taitai, le afionga ia mulipola na rosa a le mulio, ama ea o na soa tufoi lea ma le afionga i le tātou sui taitai fono, le ftalainga ia to e lupe o mulnuku on semu. Ia o na tātou a ngai atu lea le si ui o le tātou wha moe moe, ia ai usi maia la o tō mai moa. O te whatalo whātu I le nganga whaaloalo I lau mai moa mai Samoa I le nei fo I tū lao le nei aso. Pi ia le tua I lo nā lofa malona le leia iai le talitonunga mawalunga. O maua mai le nei tautalanga o lo o maua pēr soifua lau le lei I le paia ma le mamalu mawalunga o le tātou mawhatanga le nei aso. Ai mei se le nofo tāpua I mai Samoa I ona tūlanga o te tele. Tulau Samoa I o sa mo whai ngāo pa ia le evea, pa ia tu mau mai le amatanga e o lava I le whamamau. A wau I tu taulangi le tua malona fina ngalo ma malu whaatala le lei, tulau na ia. Tulau na u tu taulangi a wale pa ia o Samoa I o na tulanga whalupe. Tulau pa ia whale malo. Pa ia lava lea a wale pa ia iainga ma lato tama mo lato wainga. Le usonga tu mo mapule I tu au ma la taua ainga I le tai ma le vaa o fonti. Whatalo whatu le nei tu lao le tai au fau I le tātou mawhtanga whapito au ngawha se tala I le tātou Itumalo o Vaimauga tolu. Whatalo whatu I le nganga whaaloalo I le paia mawalunga ua marutawe I le tupua ma le lao ai o le ala whale sunu iai na tātou taulanga ola I le tua, a wale tātou e kālesia e whakasa I maangiangi le malaya o le lupe. A wale ati fio, o le paia mawalunga I lau whai ngā luenga totofi e le tua, o lo tala whaauto I to tonu le tātou Itumalo.
Tai uma o ekalesia kerisiano o lo alala ma papa ao i te tonu o le tātou Itumalo le whale Vaimauga numela tolu. Pa ia i taitai, sunga te whono, to ina whatonu, tai nane to ina matulanga tofi o malava. O ekalesia uma e malu aile atua malona fina ngalo. Whawhenga inga taulangi ma whale tua ma sose tō vine. O lo malu aile upu fola le atua i te tonu o le tātou Itumalo. Whatalo whatu i le nganga whaloalo. Lau sunga i teitai o le sauninga, tai nane lo au waa ua tātou malu ma tātou mafuta whatasi. Whatalo whatu foi le paia le Itumalo i ona tūlanga whalupea. Le paia lava lea wa tapa au mainga ia tai nane whale Upolu o tofinga mai o nao se i o nei. Paia sau ngata wa le paia le whale Vaimauga. Paia lava lea wa le fio usoli a inga malo mali toa. Ia tai nane sa atanga tai nane le nofo i tua inga ia fuata. Maruta we foi le paia maulunga wa le fio alosina. Tai nane le foi fale o sa le valasi. Tui sa mau ma le mamalu ia te oe le vaina lepa. Afia foi le paia maulunga le matua fa per mamalu i usoli. Whautautanga ia te oe atoa ma whale Upolu. Tai nane le paia maulunga le tātou nuu i tau ngā manono. Ia afia foi le tātou nuu vai lima, fio le tapu nuu a wā so yalo. Fe tau ma lau lua tō lua. Pua ala tamai ma pua sengi ma paia o le tātou nuu i tōna tūlanga whalupe i vai lima. Whapai atu foi le paia ma le lasi o tupu mai e tamali i ma whai launga. Whale tua matausi i sao ao ma tamai tai. Se i o lava ia i lātou e ma whai o na lātou whai ala whiliwhilinga. O le palo taina lea o le tātou sui. Tau wā more nei fo i wha moe o le tātou whai ngā malo. A talo whatu i le nganga wha aloalo. I le paia ma le mamalu maulunga o malu tau e le nei aso. A wā le tātou Itumalo atoa. Tupu mai e tamali i mwhai launga, whale tua matausi, sa wao matamaitai. I le tātou nuu i whato ia, tātou nuu i vini, tātou nuu mangao, maangiangi uta, le lata, le tava, matau tutai, matau tuuta, leone, vai singano, vai lima, bawala, afia malu sifo, papaloloa, papauta, tanu ngā manono, sia papata, a vele nā whanua, tanu maleko, malo lo le lei matiavi. Malo le soifo manuia. O te whapai atu fo i tūlanga whale malo, o lea ua maluta we le paia o le malo Samoa, malona pāle mene. Le fio le fionga il fafonga fetalai, ma le sui fonga fetalai, e nane lau fionga i le sui pāle mia, ministal kabineta, ministal langolango, ma sui mamalu uma, ole malo Samoa. O pa ia whataua ngai o le so wa tātou mafuta le nei aso. Ona o le wha moe na lupe maloma o le so. E tātou te toi whesila wha iai i lau whanua o le tātou Itumalo. Ona o le wha moe o lea wa lavasi. O le toe sa ilia lea o se sui su fono o le pāle mene mo le tātou Itumalo o Vaimauga tolu. Ina ua na wha mawai alo ia. E fionga ia tai o li seu fiti ai maasu. E wha maruru atu Samoa ono le awala watu ina atuai le nei teranoanga. Ia ua whaonga atu utupenga ta whailangi. E leo toe na ama se laina. Lo ualuese ei ma le tunu i le vai aso na te nei. Ia ono sa iringa tonga fiti ma le soifua maloloina. Itai ma lo fangie le tua toe whafo isia le malosi. Ia ai ua fautua ina le fomai. Whaopopo na inisi aso. Ia ua le whaawawina o tonga fitinga ina ia maua le soifua maloloina le lei. E lau o tau sisila mai, ia ua alofangia le tua toe whaafo i le malosi i le tūlanga e te taua na iai. Peitai, ua avea lea ma mea le maua tuai le aso o le tātou whilo inga i le tai au le nei. Mana tuai, e whaia le nei tau te langa e whaonga ai upenga ta whailangi, Tel tonu fo yo la le a faina i lo to fina ngalo. Pale nganga mawalunga e fia fa o atu se upu masitala.
ia maua pea le tūlanga o le tātou whewai ai, tūlanga masani, e pei ona iai fo inisi o tātou whilo inga momoa. Patalo fatu i le nganga wha alo le tātou Itumalo pele. E iai le teritonunga e le otoe nā ma se laina, wa le tasi a watu lasi e tātou whesila wha inga wha penei, futia wa sola maso walu. A whai tātou te tue tatu le tō o matepa i le ata, pe a whai e whataunu uina le tātou whai ngā pālota lai titire nei, o le lona whā aile nei, o tātou whesila wha inga, talu mai ona loloma, pe sa ilinga lava o se tasi, e mawhai ona tau a veina le tofi o le tātou Itumalo. A le mawhai ona wha ngalo a fia i siona vao, le mawhai fo i futia wa sola maso walu, ina ua tātou rua i mafuta i le lua afe lua se fulu manatasi. Sa whai e le whai ngā whiriwhilinga le tātou Itumalo, sa whatula iai le fionga ia vea tawia whatasi, o le sui lava lea o le tātou a ingo le whatuatua i le tua sa mawatasi. Peitai, tasi lo tau whina ngalo le tātou Itumalo, e tūlai mai le sa a vea mawhai pula le tātou Itumalo, o le fionga ia tapunu u Niko Li Heng. Ia ona a mia lea le tua o le fionga ia tapunu, ia o le tia lava i le seua wa le tua malona whina ngalo. Ona whapena lea, ia ona tātou toe soala upule foi. Ma foi whaile isi e tātou whainga pālota lona lua. E a leile wha moe moe sa atu ina tuai le fionga ia lautimu ia, wele se wa ai, ia e tau vai le foi whainga whirwhiringa i le lua fe lua sifuru manatolu. Sau le whai unga le tātou Itumalo, e whirwhiria le fionga ia lautimu ia, wele se wa ai e vea. Masui tau vā, ma vea foi ma fionga i li whaipule, o le whainga malo ina wa maea ona whatino la au tau whai unga. Peitai sa toe whatino le tātou whainga pālota ina ua mau ese, le whainga malo sa mato iei whatasi uma, ma le fionga ia lautimu ia e se e whatua ngalu i lato foi vaenga whai sa whatuina i le taimi. Peitai sa tātou toe wheloa i whanua, i le rua fe lua se fulu male lima, ina ua toe whina ngalo fo il tātou malo, e toe whatino se si whainga pālota sa tātou a wai whatasi umai. Sa whatua tuai le fionga, ia nonu la ulu, e a vea masui o le tātou a inga o le whatua tua i le tua sa mautasi. Peitai le tātou Itumalo, sa whairwhai unga tātou Itumalo, e whirwhiri ai, ia le fionga, ia tai o li seu fiti ai masu, e a vea mautou sui tau wā i le lua afe lua sifuru malima. Peitai walu suwanga le matele, e iai la le wha moe lea o tātou mafuta i le so. Mo fina ngalo, le fionga, ia tai o li seu fiti ai masu, e tu ua le vaenga whai na tau vai, ai sau e a waifatasi i le langolango ina o le tātou whainga malo, o lea wa fili e Samoa i lana whainga whai unga lua afe lua sifuru malima. E iai la le tae o tā ua le nei, le pa iai ma le mamalu o le Itumalo, o le ala lea o le mātou toe o mai, i whanua sa tātou whesira whai ei fo i mōmua. Ina ia wha manino ma wha malamalama le tūlanga o le o iai, le sairi ngā malo le tātou whai ngā malo le whatuatua i le atua Samoa ua tasi, a wale ngā solonga le leo le atina ino Samoa, ai mai se ai le tātou Itumalo o le whale Vaimauga no metolu. A whai e seu sila le tātou Itumalo, i le whetuna inga ua whaia e le fionga i lesa a vea mwhaipule, e le fionga ia tai o li seu fiti ai masu, e le o se whai unga, whaingofie. Ai sea, e te tele au lape, e te tele foi tūlanga o ngonga, e tūlai mai, pe a whai e le tā pena le lei tūlanga e pito sili, o na whatu la i ail wha moe ina ia tau i manu. Renei wha moe le i ta pena mo se aso stasi, ina o wha lia le fina ngalo le fionga i le rifai pule i a tai o li seu, sa o mai mamata le noilo na fina ngalo, o fiaru ese ma le ita pipi ai o mai i le tātou whainga malo. O lona talitonunga, o lona awai le malo,
e mawhai ai o nā tina e male ato toa lona Itumalo i le tūlanga e te tau ai ma tala whenga ai. E tūsa ma whainga wha ataatia, whainga wha vai, whainga wha tuntonu, tū la whono ato toa ta pena i le manuia o Samoa, ai mai se lava Itumalo taitasi. Ma vai le lua masina o whatara noa le mitaupu, o le tua lalo, sa whai le fionga ia te iliseu, e anga i e soa le pule mo na inga. Anga i e soa le pule malunanu, anga i e soa le pule malitumalo, anga i e soa le pule matangata uma e whainga whirwhiringa, mo le toe tūla i mai e tau ave o na tiute e sa iei mo mua. Pe tai walu alu lava suwanga le vatele, tasi ele whaafitinga o le anga, o le awhaatino o le tūlanga o le ua tātou tā pena i le so. O le anga moni lava le paiae ma le mamalu o le Itumalo, e le whaingofie whaiunga onga whapenei. Aisea e iai le tūlanga la matia, e iai fo le tūlanga o le mai ma le mangalo pe tau i manu pe tua i mala. Pe tai o le teletonunga whaavae le mea ua tapena, a iai loa le fina ngalo au tasi o le Itumalo, a wha iai fo i ma le musumusunga mana le tua, o te teletonu, a au tātou ma le tua, e lei seisi e toe whaasanga tau mai. E iai ona tūlanga o au te tele e whamanino, i le tūlanga lava ia o le tātou Itumalo, o le whale Vaimauga numero 3. E pe lava o nā ngina i nisi o fina ngalo fo i o nisi o sui. O so se whainga malo e tūlai mai, e le whaapito ngawha, e le whaapito tasi fo i se fuafuanga, mo se manuia na o se Itumalo se tasi, i to tonu le pulenga, whainga whaavae le lei, whainga whaavae manino, whainga whaavae whaamaoni, a so se whainga malo. E sao masanga tonu ia tūlanga uma. Peitai, a o mai loa le loto i fale ma le ai filo, i le whaataunu ina o manuia tūpito, na manuia whaapitoa i to tonu i Itumalo taitasi. O na tā ofilo lea, e le tatau, o na tūtū i whafo le sui o se Itumalo, e au noa ma le o mai e la lango whaatasi, i le tapenanga o so se whai onga, ale malo mo Samoa, ai mei se lona lava Itumalo. Wa manatu ai o le ala tonu lea. O no le tato Itumalo o le whale Vaimauga numero 3. O lo ta oto ai nisi o puna oa whale nā tula te tele e le tato watanu. O lo ta oto ai fo inisi o ati na e te tele e le tato watanu e le to e nā maselaina. O le tato wafi moli o lo sapalai mai le whale le whee malawa o lo ta oto i to tonu o le Itumalo whale Vaimauga numero 3. O tātou waita o mawha uma o lo sāpala iai le taulanga ma le telewhātai o pia, o lo ta oto i to tonu o le tātou Itumalo Vaimauga numero 3. O le puipuinga ma le saonga le mu, o le Itumalo, o lo amata mai le vaisingano i le vaitele o lo ta oto atu le o nā manawa o le taulanga o pia, sa ngai ma le wafu i pia, o le lautele le nā, o le lamatia o lo ta oto ai le tūlanga o le ma ale o le soifua maloloina tai nane le sio manga i ona tūlanga lau te tele e te tau o na puipuia. Ma o le mea manino, ma le mea mautinoa e te le ati na e le malo o lo whaata oto i te tonu o le tatou Itumalo o whale Vaimauga numero 3. E le lalo ifo le se lau miliona tā la Amerika, e la lata i le 3 miliona tā la Samoa. O lo keti wa loloma nei ma whaatino o wale puipuinga o le Itumalo. Ina nei te iwa tātou te o fo i tūlanga sa tātou iai. O le lamatia i ngaru lolo i to tonu e a fia ai tele le Itumalo. E le la i titi le mea sa tātou wa fia ai foi. Na matua lolo vaia a toa le Itumalo le Vaimauga numero 3 ina ua whaatama ia le tele o la au. Whaatama ia siusio manga sa tau fia puna vai. Pe apa uti munga te tele mai le taimi i te tonu le lau ele o le Itumalo. Ma o lea na whaatatia ia la fua te tele te tau. O na whausia i tali vai te tele. E a mata atu i vai singano se ia pa ia le meo lo iai le puna vai a lawa ma le whale o le whee.
nei poloketi uma o lo whaasolo le taimi nei. Ma iai le wha moe e le uma te tono e lua pe tolu tausanga ua mae a lona whaatinoina. Ma o nei tūlanga uma e leo ni tūlanga i titi lona whaatupeina. Tainane fo i tonu whai ina ia manuia le Itumalo masaonga le mu ma puipuia lona siusio manga. Ma sina talu ai nei sa au wa siasi atuai. Sa au walua iute le mea lo iai le whaatano vai le whare le whee. Le mea lo sapalai mai ai fo i le vai a wale tato wafi moli tau mai fulo sou. Ma ua se si ai le tūlanga i le maanga tolu e a ngā i vai vase tai. Ma ngā ia iute le mea lo iai le whaatano vai e te le ngā luenga e tau na whare leia. O awala, o puipuinga, o talivai ma mea uma. E ala atu ia lawa a ngā i le awala lau papa ua mea se ia la asia Wellington e atoa. Ma ua mai a ona o wasi sia uma. O le vao vai vasetai a ngā i uta al whatano vai e 3 kilomita. O le vā a ngā i le awala lau papa ua mea i lalo ia lawa a ngā i mai to tonu o Wellington e 3 kilomita. O lo iai le awala alo, awala puipuia ma le awala e ui ai tangata i teimi o whaala lave e le vā o Wellington ma mangiangi. O ia awala ua maea ona o tālu sangaina sui a wai o le vaenga whai na fionga ia veta wia fatasi na fionga ia nonu la ulu tainane fo i le fionga ia tai o liseu e whaatala noa a inga malato uma ia fio lato whanua le nei awala i le awala alo mai lalo i Wellington ana i mangiangi o le awala lea ua tatau o na whai i se teimi vave. Au wha ngā solo atua i lava le ngalue ina o au wala te tele i a tainane talivai ma mea uma. Mō le whaataunu ina o le tātou puipuinga tele o lo utau mawhai atuai le tātou dam i a lawa. O le nei wha moe moe e tasi lava lo na whaafitinga ina ia puipuia masaonga le mu le Itumalo mai mea tu pito pe atula i mai malafa le nā tula. Pone ti munga te tele to i to tonu o ele le whale Vaimauga. Manisi a fia i tūlanga lata mai. O na iaile o le tūlanga e te tau o na whaatino poloketi nei mō le malu puipuia o le tato Itumalo. O le fuatau alunga lea le tato Itumalo sa whaatara noa ai ma le fionga i le li whaipule i a tai o li seu. Tūlanga tau ngā luenga atina e te tele ma le puipuinga e le mawhai o na le tatau o na iaile lango ale sui whaipule ale tato Itumalo mō le tato whainga malo. O le mtaupu mulimuli na mafuai o na e le tofa ina ia auai mai le fionga ia tai o li seu i le ainga o le whaatuatua i le atua sa mauatasi ma le tato whainga malo o se nofoa whaupopo mō le whale Vaimauga nofoa tūtaulanga. E mana o mia le langolango ma le pālota a le tato Itumalo o Vaimauga tolu e whaatoa ai nu mele e sui ai le tūlafono e whai ai nofoa whaupopo o le taulanga. E pei ona sila fia e le tato maftanga le nei aso. Mai le whale Vaimauga tasi lua tolu wha. Ma le Itumalo whale ata tasi lua tolu wha. O i wo mai uma iai le mamalu o Samoa. Whetuleni uma mai ai nuu itua ma fioanga mai salafai. E no nofo ai a wā le wha o onga ina o whanau. Tainane ngā luenga ai mai se lea tina ina o lato nuu ma fioanga. I no foa tūtaulanga. I whanua tūtaulanga. I no foa lisi tūtaulanga. Peitai, wa iai lea fianga tele. O le vāna no foa i o nuu ma mai ma nuu le ma vai. Aisea, wa afia le pulenga ma le pulenga malu ali in whaipule. Wa iai le saolotonga, wa iai fo i le nono atia. A whaita tau te mai tau i tūlanga tau le whaaleanga nu. O le pulenga malu ali in whaipule nuu ma vai. Wa iai lava o na whainga wha vai. Wa iai o na whainga whaaleanga nu. Wa iai fo na whainga whaale nuu ma le wha i Itumalo. E malu ai lava i Itumalo taitasi. Peitai, a whailoa ai filongia,
Manisi e whai atu, whai mai whai ifo tu lou lava. Ona iai leo le tali tonunga. O le maua se sao le tonga i nuu mawai, ma nuu le mawai. A whai o nuu mawai e malu lava le lātou tali tonunga, ma malu fo le lātou whautautanga, ma malu le lātou pulenga i nuu mawai. E mawhai o na o tangata e palota, e mawhai fo i o na o tangata e tau vale palota. Peitai, a whai o e o lo whai atu i to tonu i Itumalo, tu lou lava le paia o Samoa, o na iai leo le tūlanga. E mawhai o na palota, a e le mawhai o na o le palota. O tūlanga wa ai mamao nei le tātou whai ngā malo o manatu ai, e toi whaatu lai ni no foa se lua, tūtaulanga, urban seat, e iai le whale Vaimauga tasi lua tolu wha, whale ata tasi lua tolu wha. O le vai mamao le tātou Itumalo, ma le tātou malo, ina ia whao popo ni no foa nei se lua tūtaulanga, e sa o loto o mai la tau o lo nofo. E ele tu maoti, freehold land, ele lisi ma ele o le malo, ina ia mawhai o na lato whaia whai unga, i le lato wa ia te tau, pe toe fo i le lato whaasino manga, pe pa lota loa i le mea o leo na nofo ai, residency. Te tasi le nei o manu lauti, sa whaatara noa, ma e aile tō wha, a le whionga ia tai o li seu. Ina ia sau e fesosoani le tātou malo, ina ia maua le whainu mela e pā lota inai, le whao popo ina o sui awai, mō no foa tūtaulanga whao popo mō le tātou Itumalo. E le ngata fo i lea, o lo iai wha moe o no foa whao popo e toe wha fo i ele no foa o Itumalo sa le eula. O no foa whao popo a inga le tai, o no foa whao popo fo i a wā le paia o le motu tele i sa la whai wo ma fo i o na whai lo atu mo mua. Ia manisi o Itumalo tāla whengai, pēa whai e maea o na liu le tō whai tū la whono whai ngā pānota. Ina ia ta oto le lei le nei tū la whono. Ia aua lava ni tu e tau mateina pe toi whesiringi ia foi. Taipei o le nei mea le tātou Itumalo, le uma foi o whai ngā pālota. Ia ai whai le tātou mau whamasinonga. Tātou te toi whesiringi ai le whai unga ma le whilwhiringa o lea ua maea o na tapena e le tātou malo. A tono se teimi muli o le nei aso sauno atu le fionga i le sui peitai o le vaenga whao whai whātua i le tua sa mautasi, le fionga ia mulipola ana rosa ale monioo, ia ma le fionga le sui te fono o le ainga le whātua i le tua sa mautasi, le fionga ia toe lupe on semo, e whaamatala atu nisi o tūlanga ua ausia e le tātou ainga le whātua i le tua sa mautasi, talu mai le tātou whainga malanga. Fitu i le valu masina, taluna mai le whaatuatuanga Samoa. Ai momoli atu le anganga whaaftai tele i lau mai moa mai, ma lau tapu ai mai le nei aso, le paia o le tātou Itumalo, o lea ua whaapito au ngafa se tala e ala i le whai unga. Ua whai e lau tau sui, o le sa au tau whiri, ma au tau tūsi lima i ai le lua afe lua su lima. Le fionga ia tai o li seu fiti ai masu. Ina ia a mai lana lango i le tātou malo. Pa tino mai, ati na e mole atunu atoa, ai maise ai lava, ati na e patino i lona Itumalo. E iai le mau whapea. Tusa lava pe le iai to tonu le whainga malo se sui whai pule. E whai umalava e le malo ati nae. Ioi, e whai ati nae. Peitai, a olo i ati nae onga. O lea ua utau mawhai e wha matala i natu, le paia o le tātou Itumalo, o na iailo leo le teritonunga, o i, e tatau wai, matala whea ngai le lei, le whai unga ua whai e le fionga i a tai o li seu, fiti ai masu, e to e sui lana vaenga whao whai, e saulo i tonu, e lango le mea e manuia moni ai, le Itumalo, whale Vaimauga no me le tolu, ai mai se tūlanga o lea o wha matala i natu. Le ano fale, ma le atoanga le nā, o le manuia o lona Itumalo, le tātou Itumalo, mō le lumanai. Ia, alofa maia le atua pulpul te tele le nei aso, whapito au ngawha se tala le paia o le tātou Itumalo, e le to ia saina upu na tātou whai mua.
o le malo Samoa o le malo tato uma. O le ua whiri Samoa i le nei fo i 5 tausanga, ma tauti o mai e tau ave le tunu. O lo tau ave mea uma ma le loto, tali tonu i le tua o lana whaasino manga, o le ua iai lo mato balawina. E mori lo mato wa nganga whaafteitele, i le tō whāna e le fionga i a tai o li seu, fiti ai masu, e tū lai mailo na to e la lango, mō le tātou whainga malo. O whaiva o ai e tau le tau ola e au fo i le whangota. Ma iai lava le tūlanga, e sui fai pule o le tātou i tū malo le whale Vaimauga no me le tolu, i le lau la poto. O lo sofi ai le tō whā ma le whautautanga, ale malo, a wase manuia o Samoa atoa, tai nane le Itumalo le whale Vaimauga no me le tolu. La fo atu la ia, o te taritonu, sa mawhai ngai le evea, o lo ina le tō whā ma le uta le whai mea. Ma na mātou walwarusia o le whau, ma o le laau i lautou tō whā whātupu, ma lautou tō whā whātamari i le paiae o le tātou Itumalo. A maia lautou pule, to e tūla iai le fionga, e a tai o li seu fiti ai masu, ma tau te ngāru lue whātasi, a wā le tau awa me ina se manuia, o le tātou Itumalo tai nane Samoa atoa. Ia manuia lau whai ngā whirwhiringa. Tātou te talo whātasi le tua, tātou whirwhiri ma le tua. Ina ia manuia la tātou whai unga nei, e manuia ai Samoa ma tangata anu uma nei mātaiao. Pālota mo le manuia o Samoa atoa. Pālota mo le manuia o le tātou Itumalo le Vaimauga tolu. Pālota e langolango le tātou whainga malo o fili e Samoa mo le nei no whainga. Pālota e langolango le fionga ia tai o li seu, fiti ai masu, sui tau wā o le whatuatua i le atua Samoa watasi. Manuia lau whainga pālota le tātou Itumalo Vaimauga tolu. O te alofa tele atu, whasoi fuia ma ia manuia. Naua tau whaafonga i le malilenga mai le tātou taitai, o ia fōi o le pāremia o le tātou malo. O le tūlala nei, la tuina tuloa i le tātou sui taitai, o ia fōi o le sui pāremia. Le fionga, ia Muripola, Ana Rosa, ale Mulio. Mais pati nā Muripola. Whaftai le fonga le aso. Lau fionga le minista. Manatu o lea ua mai au na pai u whanua le tātou a sauwhainga, mai se fo le tātou a inga psila whai. I pa ia whaalupe o le tātou Itumalo, ia e mai se fo i le sau atu. O le vaenga whaapu whai, po le ainga o le whātua i le atua Samoa tas. Manatu fo i o lea ua manino. Ia le saunoanga le afionga le ali palemia, po le taitai fono, po le afionga le taitai, a le ainga o le vaenga whaapu whai o le whaatuatua i le atua Samoa tas. O le ano fale, o le atoanga, o le vaenga, a le vaenga whaapu whai, le tūlanga o lo iai le tātou Itumalo Vaimauga tolu. Ha fia mai le saunoanga le fionga le taitai. Ala ngā oa o lo ta oto i te tono le tātou Vaimauga tolu. O whaafita auli e le mawhai o na fō ia e le tātou Itumalo. Ai mawhai, pe a whai e sau whai le tātou sui i a tai o li i seu i te tono. O le whai ngā whirwhiringa ale tātou whai ngā malo. E ui ala i sao whai atu le mātou vaenga whaapu whai o le ainga o le whaatuatua i le atua Samoa tas. Ai o le whai ngā malo ua tū lai mai le foe e tai le atunu. Se iau mai si tātou patipati. O le fitu ai nei o masina talu o na
ngā solo le fō launga le malo fō. I lalo le taitainga, le afionga le palemia, la aulia le mali e toa. Ai mai se fō i saufa inga, o afionga i minista o le fō i e, hafio atu, le afionga le sui fonga petalai, ia e mai se ai o minista langolango. So se vaenga pa upwhai, e tā pena lana nabataku. E tā pena le anu fale, o a vaenga, atu lai mai ma au mai le whātua tuanga le atunu, o le ale ngā luenga i whai. O le anabal tātou vaenga wha upu whai, ma le o ngā tatonunga le mua e whātaua, o le tangata. E le o le fale, a o le anu fale. O le tangata, e o ngā tatonu, i le whātaua le whainga malo. O le e whanau mai ai le slogan, po le anava, a le tātou ainga. From womb to tomb. Mai le to ala whanau, se ia o lava i le tuunga mau. O lona winga, mai le pepe mea e le i whanau. O lo tau aveina, e lona tina i le manaba tu lau le ngangana. Whaasolo solo mai ina ua mawhai o na tu ina, ma le tangata fō. Whaasolo mai lona tupua e alu ia o ngā whataita. Alu ia o ngā tūlanga lua, whaasolo atu le kolisi. A vea mtupulanga talavou, whaasolo solo atu i lona matua, whaila na pisinisi. Whaasolo ina pula la ngoto le soifua, masa auni atu ai loa lana whai ngā malanga, le mea o lo o tausini o i ai le au kersianu. O le atoanga le nā, o le whata aua, a le whai ngā malo le nei. Sao mātou ta amilo i tū malo e limas futasi. Sao mātou fola, ma o mātou tau tino. A sao i maau, le whai ngā malo, o vaenga nei e ave i heil whataua, ma le whaamua. Samoa, e leo le vaenga lea, sa vaai ai aso o tea. E sa o lau tala bai maungatoro, tele suinga, tele luitau, tele whawhita auli. Ai sea, sa mapo a inga, o ile afiafi, mala auti nā maltama, se missione o mai fai lotu. Ai mai se foi, o le lango pule ngā ling fai pule. Whapea ai foi, ia o le ngā luenga le malo e fai. O tātou mai tauina, le tele o luitau. O mea wa ave iai whaamua lau fai ngā malo. Ia tafi e sea fuala au whasaina, uma i totono Samoa. Fitu māsina le nei, e mauwha le loto. Talalata mai, ale mtanga luenga leo. Oval se lau montupu. Alo mawhanau, tina matama, oi le whalepui le nei. Ona o fuala au whasaina. E le o le Samoa lea sa e ola msoi fuai. Ua pei se mea fua, le leilo loa o alo mwhanau tene. Lua aso, toe maua mai. Ua iaisa wanga i tono a inga. Ma o le tele nā o vaenga. O lo ave iai wha al tātou whai ngā malo. I le paketi mua, o le ufitu māsina talo na mātou tūla i mai. Sao mātou fola, mātou sao i maau, mātou te o mai tonu, sii le pensione. Ua tupu, e sao Vaimauga tolu. Se le o manino mai le o leo tele mai lau tali. Ia, whaftai. Whamanuianga o e iai afianga tu mau o le soifua. Sa se lau tā la o mātou fola i le atunu.
a mātou wo o mai tonu, tolu se lau tāla. E sa o Vaimauga tolu? Sitia, le tātou ati na e on miliona. Ia, ona o mātou mau ese le pae inga taluai. Ele I mau ai tasi tesi ma le 2 miliona, e ato ai 5 miliona. Le al mātou tala sa whai atu ina o mātou ta amilo, mātou te fo I mai, fa ato ai 5 miliona. A le il tātou tasi tesi ma le 2 miliona. E sa o Vaimauga tolu? O ani suinga te tele o tātou whaamanianga le ati na e o le Itumalo. Ia ato ne tali lava o tau. O leo sa vali le wha 5 tau sanga, o na iai le wha maite nei al tātou malo. E tali lava oi. Toi ono aso, whai le whai ngā whiwhilinga ale Itumalo. Ma le aunga leo autel nei aso. Se I o mātou mo moli atu. Lava le whea. Mātou te le mōlia I o tō mawhau whautulo. Anai whai ngalo. Ai se I o mātou mo mōlia I o tō whatu. E wheso soani I lau whai ngā whiwhilinga. Se I manatu ifo. I le osi ngata. Langa a tai o li seu. Sa mai al whai ngā pālota. I lalo le vai whaapu whai o le HRPP. I lana ia whiwhilinga ma lana ia wa ai alofa il tatou Itumalo. Ua o staulanga ai. Ua o mai ai le ainga o le whaatua tua I le atua sa mo o tas. O e o lo tu mai le foe I le lufinga o le tamau ainga. Manatu. O le tā ua fo I lea, o lu I tau, māti na e te tele, o lo o fia whaatino ina, I te tono le tātou Itumalo. O le tātou whamanianga se lau 5 sultala. Ia, atonu e o te maitau wina le lisi le sa, whaailoa mai e le tātou tai po le fionga le pāle mia. E le au lava le whasoa. A leo wa o mai le tali Vaimauga. A atoa lua vai tolu. Wa iai le isi sui wha o popo o le tātou Vaimauga. O na aisea e le o au le whasoa. E le o mawhai o na o ola o tau whasoa I tūlanga o ati na e olo. Ade iai wha mua. Ale tātou Itumalo. E le ngata I lea o lo o maitawina foi. I le whaatatianga le tātou Itumalo. E tele I o tangata whai pisinisi. Ai mai sei foi. E le o pō foi le vaai le tātou whai ngā malo. I ainga o lo ma ale soifua ma le tamau ainga. Ma le mautau abe lea le tātou o tau abe lea le tātou malo. Au walava ne ingalo seisi.
Ma o vaenga matapenanga ia. O lo ave iai wha mua. Le alaba sa ave vai ngā tupe i tono le tātou whaltupe o ati nai. E mawhai ei o na mauan no ngā tupe e mā mātului. Wa iai foi vai ngā tupe wa ave le tātou Samoa Housing Corporation e mawhai ai o na sosoani i a inga e le o le lei i a pitanga. Le ngata i leo le tātou Samoa Business Hub. Ma le tele o vaenga ua vaai le mai le to ala whanau e o lava i le tunga mau. A tono nisi e o vaenga ia o lo ta pena ai tato a whainga malo. Toe tasi masina o le whaiunga o me ia o le a toe fola i fo i le stato tala o le tupe fog. O le tato lua ono, lua o fitu. Ma tātou tala tupe fōle nā, wa uma fo ina folfola tātou whainga malo. E maua ai le 2 miliona ai Itumalo tai tas. Se iau mai spatspati Vaimauga. So whainga malo e tūlai mai e 5 tausanga. O le so a fitu masina le savalinga a lau whainga malo. O lona winga, le si whātau sanga ma le awha, ia a saoi ma au maitai manu te leina le tātou wha moe nei aso, soifua mai ia manuia. Whaftai atu i le whionga i le tātou sui taitai, o ia foi o sui pālamia mo le nei whalai au. Le tūlal nei o la tuina atu lo le tātou sui taitai whono, ia au le i tuina atu le sui taitai whono. E pei e mo mis tātou pese, ia vala watu le tātou musika, se iusu mai tātou musika. Sa tanga lau ni sai lua. Alo lau lua mo whangatau. Malu ia whata. Matu whatu lo atu. Tulai ama le nganga e tumu i whaloalo. Le lango i wha moe ma le saunanga ma malu peo na ele sunga le palmia. Ai mai se le fionga e sui palmia o le teitai o le tatu malo le neva i tau. E tele aso e le lawaso. E tele tai ao. E le lau tai ao, le nei tai ao. Pea unsau no le whionga le teitai. Ufa o tatu tai ao. Al tai ao le nei. O le tai ao mo tai e li seu. Se mai se pati pati. Oe, mai se pati pati. Le tai ao mo le whionga ia tai e li seu. O te tau ai au ia o le toa. O le toa. Le mai ai o le fono al palamene ia o ke topa le ulua i fono a o singa sele o te iai o tu atu rea talenga ia te eliseu malonu faltua ia sa fate ia a le saunoanga atua te eliseu sa o mai tauai o ia o le tangata e lofa le Itumalo. O ia o tangata alo whaituma. Tai au le sa, ia, te mile o lo, te il tātou tunu, anele, fio le whionga palmia, ma sui palmia. No vai ai, o sua tu malon whaltua. E mo moli atu, lona manaonga. E fia ati ia, e lona Itumalo. E nā te le iau talatalaina o ani me whai. Ai masalo o se le, solo le na ia maua mai tono le palmene. I le ulua i fono, e whetu iai, a whetali ia.
salo inaya fuelta ya ole nei isa unga tau. Aisa ole tangata e alofa le Itumalo. Le tangata e tāua ia te ia lona tofi. Ma o ia foi, se tangata le fefe tula i faisuinga. Ina ia manuia on tangata. Se mase pati pati. Oe, ia te au le nei tai au mara tulai. Vi ia le atua. Vi ia le atua. Aisa, o ia se, ta se tulai mai. So swani, la aingal fatu tua le atua. Tu samo tas peo sa no le fengo te tai. Na miel tato no mela. Ai se onga le tulanga o iai. Tato o tunu le nei vai tau. Ia, nei tele se tala e sa le tulanga no tulai. Eo le tato pepa lea. Eo musu to nei le fengo le tupabia. O le tato pepa le sa tu fataluai. O le tato pepa lava le nei. O le tato folanga le nei tau sanga. O ta ua eo le pepa le nei. Le amatanga o le pepa le nei. Lo sauno ai. Ia tu mau a tātou taltununga. E whaavai le atua Samoa. Ma ia whatu mawina le soifua whakeusiana. O leo a toi whaamadu le sa. O leo a toi amatau na amata tātou wa onga. I le valu. Aisea, ia mawhai ona whai a onga. Whaifi au le fiafi. Awai terminei atu o mai a onga wa tale le lua ma le tolu wa le mafau le saufia te a onga whaifi au. O le nganga tonu le na saunoa ele whiunga le palmea. So sila a mata tatu wa onga. Se teini, whaatino le nasuinga. Au le nganga le na. Ia toi la langa le soi fua keusiana. Iu to walo ma tatu whanau. O leo a toi whaatino komiti. E au fia ai, na sunga I whawhengainga. E o mai whautuanga le malo. Mai whautuanga le malo. O pine ia o le whautau ina, o le pepa le nei. Pepa le nei. Aisea, o le pepa, na tuwhaina ma tātou tala noa I le futia ua sola, ma le teimu wānu. Na tō aina o tō pule. I le whatuatua I le atua Samoa tasi. Ina ia teita I le tātou malo, whawhitai. Mas se pati ma le tata tu fe no ita no maile o tia wanu ma le temi o sola sa no le fe ngai le palmia mo le ngang fa tai le ngang fa ngai tia fo naile Itumalo fa le haliti ma u ia ina fiso ina le matu folong ai tu maulu matu fa tu le ainga fa tu le tu sa mo tas Una lua le pepa le nei whatu mawina tū manga nuu mamalu. Tanu whanofo ai le si aso ma mai tau I le ngangana. Ta I le nei taimi, o iei le suinga. Mātou muli mawatu, o iei le suinga o le nganga moni. E whatu mawina atau tū manga. E ala fo I leo le miliona, tū atu I tua, ina ia tue whailoa Itumalo, o le pine lea o tātou miliona. Wa amata ona toi whailoai Itumalo. Wa toi whailoai tupu ma ainga te paau Itumalo. Wa amata ona toi whailoai whale Upolu Itumalo. Aisa, o le tau singa le nā, ma le whaamaluinga le nā, o le tātou tū maanga nu. Se mai se pati. Oi, mea. O le whaamaluina pula tangata anu Samoa. Pea on sirfia o lo whaawau pea. Ngā luenga matia el tātou malo, ia ele ngata, I ta oto le leia na tūla whono, ai maisea, ia peo na sauno foi, ia o whaupopoina na fōa o tātou tūmaro. Ai sea, lo iai, I lātou, nā ona pālota, ai le sau whangā, ia vema suwhai pule. Ai sea, ia whaatūma wina, le pule mamalu, a tangata anu Samoa. Oi, le ala lea lo matou ngā lue pea, whionga le li pāle mea, yon sui pāle mea, ma sa matou langolango. Ina ia whatau nuina, lea nawa tau, sa ngā lue ai, I le teimi o sola. Ia manai mea na iti e muli. Ina ia whamanino tiute, whaia tangata anu uma.
E iai le talitonunga ua mata ona tātou whamoemoe i le tupe. Whamoemoe ngā ruenga o le me masani, o le me lelei, ma le me tāua. Pei tā iwa tuu ai le ngā lue ina o le mea alofa le atua na tuina i so se Samoa. Lana nganu, malona ele. Langa nganu, malona ele. Tātou nganu, tātou te whaalfani, ve tau siai. Ao le tātou te manui ai. O le nganga leo le miliona. La nganga leo le miliona. Mwa aia le telo, ia i ta whaala, wa mata o na tuenga lue ina, ia le tātou lau ilele. Whaatoanga, manga, whai, koko, popo ma, so se atinai. Mai o le nganga leo le miliona. Pea o le ngavatau le na, whamanino tiuti, o le tātou tiuti, a le aisa tana ngā ruenga, o le ngā lua ilele. Whaatoanga. O tofi uma, mai le atua. E nā ele keneses, lua ea, sulima, whai upu. O na tua ile le atua o le tangata i le whaatoanga. E ngā lua ea. Aso uma, o le ngā lua ea. Le nganga lea, o le whamoe, ina i o tātou ngā lua, se mai se pati. Ia. Peo nai mea te tele nā o lo i amate le pepa lea. Aina ona whaupopo i le saunanga le whionga sui palmea. Tātou toma ainga le temil nei, i le pepa lea, o whai mai e tauna si tia le 12%. O lea whatu a fitu masina, walu masina, o le si tianga o le tātou toma ainga, i le tolu tesi ma le fitu pasene. Nona winga, o lea o si tia. I le pepa lea. Il temil le tātou aita alafu. I tātou aita alafu. O lea o mai lalo, mona o le se fulu iwa pasene o le tātou GDP. Tātou aita alafu. Sa tātou a mata whatu tue le tua sa mautasi. A o wha se fulu lua pasene. Nona winga tasi tesi ma le tasi biliona. A le temine, fulu iwa pasene. Nona winga, wailalo ifa ma lima se la wafe. A tātou aita alafu. Pati. Ia, ile tulanga o atinai. Sa unole whionga le palmia, ia ile tulanga lea i tātou awala, i te inei. O lisi whai lea vaenga nā ringa su atu le sunga ia talenga teili seu, o le awala lea alu ile tise, ia ma le pawa. Le awala ngā lua whio le tātou nuu ia alo whanga haina le IPC. Ia sa whai ele matala, ile tulanga o iai. I se teimi se aso wha tonu. Ia, ele wheni polomisi, a me se arsu wha alili ele polomisi. E ona wha talitali mea uma ile atua. A o le awhio mai o le whionga i teili seu. I la ngona le ngang wha aftai. I la ngona le ngang wha aftai. Mai e fulu talitonunga o sao no le whionga i palmia, ngā ruenga nai taun wha tino nei. Me lea, ia, se me te pati tato nuu. Ele o 62 sa lofa nga solo po kalame. Ya, e pale melta tu fa nga malo, vai o lo amata no fa nga solo nga luenga mon fa tatia. Ya le foto amata fa nga solo nga luenga ia le. Al tatu fa tu ile tu sa motas. Ia ma fa solo tu nga luenga fo. Ia lo ia ile tatu watinai. Mo le tatu wa awala nga luel tatu fianga. Ina i me lua fa umail tala ni ta au. So se atunua. Ina ia manuia lumanai. E atia e on tangata. Ma atia e ona ngā luenga tele na infrastructure. O le tātou atunu. Eile i pale mai le. Fatu tu ele tusa motas. Ia. E ia fale tonu tātou suifu maloloina tulou. Ia e tautala fui maleava i. Au fai ngā luenga. Au fomai mai la tau molo tau mwhai. E mai se, ia, i whionga i vinsta mai la tau sa taita. I le tūnai mai o le whainga malo nei, te mi nei whaaftai le whionga i vinsta ia wau au. Tau le te moli mau atu, ua i eile suinga. Tono soi fo maro loina. Le au aunanga o whata tia malo fōu, ia, au aunanga, ma fiso sani, mai kampani mai whafu. Toi le whatino le vaenga i tono le
so i fo maloloina mai o ngā luenga wha awau lo tam whai pe ia si tia mai e whalele ai sea o no le si lea anava tau lo i tono le pepa lea o le so i fua maloloina o tato nuu mafia anga a mai se o tato o tunu se mai se pati ia ma le lona lua ia o tato wa onga leua mai tauina ia wa ina i swinga tono la onga ngā luenga le fionga le mistaia ai ono la tonga ngā luenga a o mea i e lua lo na nau iai i lo na nau iai la fo ile se taimi se aso le tau sa ile anga ilu manai o le ata pena ai ia a tato wa canteens mo tato wa onga e ngā lua so tau ai fon fa vai ai sia ia tupu mai se lu manai e healthy ma le leia toto i le tino ma fau ma le anganga a wale manuia o si tato tunu ma o ilan tofoi o le afea mea mataitai ia o le lumanai ia ele tele se tala ua vela le fala ma le anganga ia ua whamariaina ia i se tau mawhai alu tato ainga ai lei tua le mea nei e manai ia o le wheau ai mai o le ala i lunga o le alu i lalo e whapena le amataina o le tato ainga e tele tonu foi e whapena foi le finangalo le fionga e teili seu wala i ona e ilon finangalo ia e awai mai le tato ainga ala lea o nei una le lupe lena to ai le ftainga le ya mika na launga ai le sunga le whawhengainga tonai eo ina ua tuli atu ele tua tau le nuu o ovaleanga sala i nei le Roadshow i le lua mol paloto lua tas lena tu e whamanatu a nei le ase mea e tu e whaipea whapeo whale tonua talia le prefeta i amika iau tau whaile ami o tonu iau tau sawa vali ia nau i le alofa ma sawa vali ma le atua ma le loto maulalo i len tutu oil fatu le na yo le e fa au le tatu wainga i sawa vali ma le loto maulalo fa mo mo le tai ao mo le nganga tumu le nganga fa ftai il pa ia o le nei e ofia stemi sa no fa matafil ne fia o nei aso palota mo le manuia se tatu Itumalo palota mo le tatu Itumalo va mo todo ai siliai palota mo le alofa il tato Itumalo so i fua mai manuia Whaftai atu i le fionga i le tato sui tai fono mo le saunoanga mātango fie. O le tūlale nei e te talo atu ai tapena mai tato tau maftanga o wa ai e tūlawa tau le pati mai le leina lai pito i tū lava te loa lai au ngā tōnu ale nai whaafealo whani ai tato a o tufa mai tato tau maftanga o te leala so o male tato sui whaorioli tai o liceu ia a maea ia ona ai ta mai tato pese leala o whaia tato talo whailo tau maftanga ia whaatasi e tuai lea male anga i mai o tato sui whaorioli whaile talo lo mātua tua whaftai lau fuai le fo iwa mātua aia lo wanga le lei ala i tau maftanga o teu tauina mai au ngā i o mātua tino a vei mātou mau au auna whātau longa ofo ina ia mātou ngā lulue pea mātou whātali lo toe fia mai whāpa ia i lātou saunia wala uswafo Yesu. Amen. Tā mai tātou.
Hey, hey! Hey, hey! Sorry. La para e la kou sui kau le kou lo. Hey, hey! Ha mai se pat. Viele tua. E tu maulava le tua e o alfa vavau. O te masalo o leo ma e ona pai lango pa ia mamalu le tai au. E awa ona o toe pa ia i leanga o pa ia mamalu ia o te me e ai ma o mita ai. O leo wa fia mai le mamalu o Samoa, o tai, o le tātou atunu. Leo o tātou tapu vai tasi nei le malai o le lupe, o le malai fasino i le ekalesia, e whakasā i mangiangi, ia o le maota e whai inga luenga le tua. O na uwha tulou lea. Tulou a wa e paia le tua. Mai a le vavau e o le wha vavau. Tulou na fo ia wa o leoa i fo mai. Paia wha le malo, paia wha le atunu. O paia wha tāle le lei. Le nei tai au. O le tātou te maitawina o le silami oma mai mua whaafonga fo i tātou te mā o le atunu. E uina a polisia i tō whanga. Ia ma le whalaefu. Ia e whaatulo watu le fiolo o fionga le paramia lau sunga lau le male toa. A o se tapo inga mau a le fionga le fofonga fetalai. Ia, tainanele su mai o le fionga le sui pāle mia. Fionga foi le sui tai fono. Malu mawalunga le nei tai ao le foi ua fio mai le fionga le sui fofonga fetalai. O le foi ua fio mai minister lango le kapeneta. Ua fio mai foi tai fono o fono wha vai o le atunu atoa sa moa le nei tai au. Pa ia nama mamalo le tātou whainga malo. Leo o tātou mafuta le nei tai au. Ia pa ia awa tama ma ainga malatou tama. Neu songa tu mua mapule. I tu au ma la tau ainga le taima le vaa o whanoti. I le whaangalo ina foi. Pa ia o le tātou i tu malo. Lea fio mai le fionga le usoli. Tēnā ne fo i alo ma le toa ma inga. Ia le mamalu ia sātanga. Ma le nofo i tu a inga ia fuata. O tanga masalaitia ma le la mona whangatau ma le lau niu na sae lua. A fio mai fo i le tātou. A fio anga i matau tu sā. La fio alo sina. Foi fale o salva alasi. Sutu i sa mau e malu pui. Ele fale tolu ma le vaina lepa. Tātou a fio anga i tānu ngā manono. Le fio o le matua e le Upolu ma le usoli. Ia, tainane lau whautautanga a toa ma foi Upolu. Le foi mai tau atu lo sa mai nisi o tātou a inga, tātou a fio anga i Vailima. Le fio ai le tapa au. Le tapu nuu i Aso Yalo. O le matua i a whetau e mai se le lato o lua i a pua sengi ma pua lata mai. I a malau tina lau lei. Pa ia o tātou i tu malo. I ona nuu uma i luas fulma le tolu. I e whata alofa atu nei tai au lau tau sui tau wā. Tai o li seule nei. O mia le la unga na utape na ina. E whaigatalo tau afio mai. Ana taia o le saunoanga le sui pare mia nei. O nofo loa ngalo ato. A matana moula ngona ina o toe mtoma natu ma o tia le loto le saunoanga le whapea mai talo whai. Se imo moli au tau fatu. Le whainga tā. O le la sanga le asa o whaia. E te whaingo fie. Se whamtala lau tala. E lua whenua lima na tō lau tau pule. Lau tau pule tō
na o ulu fale i se taimi mua pale mene o Samoa, pa inga numeras fulmarvatu. Na ulu fale ma le mumu sa lo loto te fia tau tua ma whaatino o moonga ma lo Itumalo. Na ulu fale ma o mauti noa sa whai lau wholofolanga o te whaia le mea ngata i lo ma whai ina ia manuia lo Itumalo. Mea umma i ma whai to tonu ia tia o te whaia mo lo Itumalo. Aluai suanga le vateri. Fatulai mai le malo pea na tatou filifilia mo tou filifilia. Malo al fast. Le anga o le fesilingia o ani mea onga na laina alu esi. O le e tau iso isi. O le e tau masor salu. Le o tou silasila mai tou whaafonga mai. O lau tau tinonga na whaia te o tau, lau tau pa ia ma lau tau mat. O te whaia mea i lau pawa, ma lau maa losi, e tau tua maa tina e lau Itumalo. Wanei, 5 se lau ta la tangata na wholafola tau sanga lau te a ele vaenga whaisau iai. A tu lai mai, e tufa 5 se lau ta la, a tangata o se tala whate ta ilea. A lewa tufa se lau 5 na o se lau 5 le arta la whai mai, ta ofi, ai sea, fesilina na tupu mai tono lo uloto. Ai sea la ta ofi, ai na tau fola, tau te tufara 5 se lau ta la, a le tufa se lau 5, au o tau mawhai e wha saini ma tau se tusi, e ta ofi ai, le wha manu ianga i tangata o Samoa. Ai whamon mole le o le mafuanga na ofia whai pule ai. O te le fia manao e poloka ni manuia mo o tangata. Te le manao e taofi. Na o le ai atu. Le asa ma se ei mai mato fia au. Ma ai o whatala noanga na whai matal sanga mole le avanoa le taitai fono. Le na ma se e mele fionga le taitai fono, le se e mele fionga ia nonu taitai fono le tatou fono whaavae le Itumalo. Le foi awai mai le fionga le tamaitai pule le tatou fono whaavae le nei tai au. Le sa mai ai to tonu. Lono wingala, ele i whaapea na o whai al mea lea o lo o fia alu e pule le fono whaavae, a lawa o iai tonu. Na whai al mele ina utau ma whai ta malo le sa wa ai al mato wa se ngale na o iai. E fosi mato e saini i ave ese mai mato ma fon whawai. E leo se mena na o fia whai pule ai. E le whai ngō fie la le winga o lau whamataranga. Awa fo le sa au sa whai manuia. Le sa tau whatia e au i manuia. Tala la o te tongi lua vai aso, tala tongi o whaipule o wal tolu afe tā la. Ioi. Ana au sa whai ala. Ma ua ngai pēa o tala la o tongi tolu afe tā la le lua vai aso. Lea ia se mea whaapea tupu. E le ai fo inisi manuia wha o popo tato Itumalo. E ngata ia i le tupela se lau 5 la uma. Lei se mea, aluata e li seu tala pela na tongi tolu afe mon tupu lua vai aso. Ale ale mena o te enai. Ai sa mea o lafo ina tupi. Ai sa mena o te enai ma fau le no fai male tau pipi o te luato o te alu. Ese mei marfon whaavai. Ina ia o tō manuia. Pea na whea tu mi o isi whamatalanga na o tā pena iai. Whai ngō whia i o lau whai unga Vaimauga tolu. Pe a le wha lave ina e sesi lau whina ngalo i lau pālota e whai.
Tasi ale sui le la nga il fainga palota le e la lango ma lo le tulai. Tasi ele lua. Fili la oi pete lango i se sui e alu e alta ma lo le na mana ave ese manu ye mauto. Peto te fili se sui e tuto tasi ana ye no fo i tua pa ele au le lau poto le sa no mal palmia nei e se ele sui nei patu lai mai. Fai unga na wa ya auto. Wa uma la fai unga fai ngata. Ale wa la fo atu Vaimauga. Ona ina le tofa. Ona ina le fa auto tanga lo loto. Le aise me ta o se le mautonu. E le aise tamali, le aise fale Upolu, le aise fale tua, le aise tausi, le aise tupulanga o Vaimauga tolu. E le mautonu, ua mautonu le la tofai unga, e tasi ale tangata e palota iai. Na le palota e le malo, e manuia ai ainga, e manuia ai whanau, e manuia le lumanai. Palota mo tai eliseu, manuia le tato wha moe. Fa malole tanoa I lau fionga le sui whaolioli, tai o eliseu, fiti ai masu mana o ia lava le sui o le tatu ainga whatua tua I le tua sa mautasi. O le tulale nei, tal tonu wa vela fo I le fala, wala o tuai I le nai tu o le tatu wafioanga le tatu Itumalo, ia le ala fuatu le tu saifo ima tatu fuafuanga, ia amaya, ia o na lafo mai fo I le ata mai tatu pese se I vasai ai fo ima vai fo o le fo I fuafuanga, ia alo tapena mai ia le tato afioanga ma tato Itumalo wa le fio ai o soli mangafa ia ai tainane foi suai alo male toa sa tangafa pe foi le malu ia fuata ia la fuatu le nai tu le tato malu. O le aso, e il tel tonunga wa ia ai o finangalo le Itumalo. I sa noanga ma tofa, le whainga malo, yo te ofo ia la tau pēr whai te pāloka ese. Le ua kua tūrai atu ia se pāloka iai, ia, e la kou ke mau aile manguia. Wa mkai pule ala kou lai kele ango manguia la iai. E alanga na malanga mai mo mai vaanga whapenei. Mai fa Motu ma a nga ile Vaimauga tolu ia awane I gola falo lo pe ola makiva ses e to ola milionea fa le se uma foi nei lima tasanga ia ka ko sa ili foi le se sivang fo ia mal falo alo ia e manatu iva vai la kikia ia le foi anga e senka foi le va yak go vela fala pe on sa ngoa te o mako kam fayak ia onga singa me alofa singa falo longa nga whainkai le kaungo fie le kumalo ane nga kai leo le ka ku whakali ma le whafsangai ma le ka pao kausia le kumalo le fionga I alo whau ia le saunge mori aku se me alofa mo whainga malanga ia ko e whaari e leo ngisi o ka kumangaka muri ma le whaalo alo ia e ulawa ka ko le mafuka ma le fionga le palmia filfilia ia ua mangingo ia kako me uma lava lo ia o lo a fia por ko fanga mal falefu ka ele lo fole tua por kele pa foi longa soi fu mangia malong soi fu la le ka ko fe lo e le langi mamal soi fu ma ka ngo fie ka mi mo moa ia olea ava pel fa lo longa lea longa le kumalo Fa tai ya ka foi lo sua fa le skuri o vale le fionga le sui palmia angalosa morio le la kawawaku le tai mate pa lo longa lea ua mako wo le vaenga lea e o mako ka o le fa mama o mako le o la va ka ungo fa mo
o vaenga kau whaloalo. I ke whau umange mea whapea. Whakari me lea i kou kusi mal kou whamsingonga lea le sa ui wala au vai ato lea. A le kako word whamama lea. Ia kako koe wheilo ai. Ia pea whapea lofa mai le koe pupule kere. Lea whamangia kako whamoimoi. Whamalo, taile, se kua tau lelei, matupule. Whankale, ka malo whale ariri lea. Tui kai whongo. Na whionga koe lupe. Ia le mea lofa lea mo lau whionga. Ia, lau whionga le whongwhikalai. Lau mulpola o pau. E ulawa kako le mafuka. Ia o lea la kau au aku le whalolonga lea. Tai le whaloalo. Tai au te unga. Lau whionga whamasanga le sui whongwhikalai. Whalolonga lea mo le mea lofa. Mo lau whionga. Ia. Onga e leo le kalikongunga. Langa o koe ko ke soifua mai le vanga fore la o kirisianga. Ha, e le si vanga fore ka o le vanga laiki. Le la o mako kua whakasia i la o whionga le mingskao, soifua maloloinga. La ka o ao aku i lo ao vanga lea. Ya. Ya. I maafika la mo le vanga whakufai. Hai. Ya. Whafkai o moroko a whio mai. Kala o mai o kako wheiroa. Ia i malaro lupe. Ngei vaengo le aso. Ia. Ianga le leile kua le koko i fo yaku. Ianga le lei fo le kua mo le wha moe moe. Au wā le a whionga ia tali. Kairi seu. Lea lava mako ke wawa ia ko loo loko kere lava. Ia langa o le. Le whionga ia kairi seu. E soifua mai ai. I sionga mai loko kele. O fia ia a kungu ngala kapi e long kama. Ya leo koe foi me ai sa mo. Ko le me se langa le lo ka ni se lo kapi. Ba lo ma te pule. Ba lo le tala wa foi le so i fu tau tua. O la fionga ia tai o liceu. Ya. Ole me alo fale wa ka wa au mai tina ya luau. Le soka inga ya yuli ma ya moyo ono ya fionga i palmia di masalau taala tai ya afso ta inga mai spoi ngafa pa malulu aku e la so ko makau la so ko kanga ngai i se vaenga wa au ya ile kumalo ya mai se foia ia maulunga o le ngia fionga ia mo pau se mea wa ngaka ilo mako malos a kongo leo ko mako se fa fonga o le akele isi fa mangianga o leo ko fola mai ia kongo lao ku ngaka mi ko ko mai foi ko asiasi mai ia la fa kele fo i va ngola mako moria kwa se kai mi ola ka ko ma vai ia angale lele ku ale ka ko ka penga molongo sa paki kayao so i fua mai o menuia. Tai lava i. La o whama tai kule, whakoi mawhonga tau molmoli, ia wale tatu a whioanga, tai nane whoile i Itumalo, o Vaimauga numero 3. O lea ua e tūsia le whawhanua tātou te sāvali ai, ma o e tamua fo, o le nā fo i o la mātuanga i atu. Ma na o lava i le uwhi ai matau le papa, ona o le pule laa fo i le nei, sa tātou whaimea whaatasi ai, peita iane. Na fail tato whaamisinonga ino tūla i mai i alau te muia. Lea lava lau a sao le lei i alau vāngana whatalai. O le mātua ngā i atu fō i le vāenga nā tasi. Ia o le māau na tō māau ai i le ngata i tau mawha ia ai tainane fō i le avoso. I o le amatu a mata atu i le avoso. Lea mumoli atu le 5 se lau tāla. Ta pena ina la o tau wha atamali'i e afe tā la. Matai pule, o le wha i le tatou wheloa i le malu lava le tasi, le malai o lupe. Ma e te whafonga lava i ona whafonga e tala whea ngai le lei, e le ngata le whaingofie,
ai malu ai fo ile malai le nei fa malo o le tofa le nei ale tato Itumalo e lua afe tala. O le tolu afe lea ala atu ina atu yo au tafa e pule lava i lau fasoa. Fa malo le launga fatua ina. Fa malo le amana ia o le mātou sava li vali mai. Fa afetai wo o i tulu inga uma. Tu sai ma le fonga tau mo le moli a ua le Vaimauga numero 3. Mātou te fatua tua fo i le atua. E le ai lava seisi. O le tātou tofi lava le nei. Lima se lau tā lalo ulafo. Mātai pule. O te mana tua ino le asii al tamo le asapai a wale vasa. Na ia aisi a tua ma itu vavalo le vasa. Mana whapea ia le tamo sa le vau sau i nai alu. Tau ana ia e mana tua. Aangi fisanga le matangi ia e mana tua le la fala e te fola wai. Ai aangi le si ua mo lima ua luka luka le tai ia e mana tua le la afa. O le mātou whautuanga fo i le nā le tātou ta alonga o le awhai nei. A wā, e mātou te mautinoe sou le vasa. Mātou te mautinoe vāi a inga. Mātou te iloa fo i o le a vāi wō i a le ngata fo i lea. So toto, so tino, o le a fo i filo iai. Ai mātou te talo, whai malua o tātou whaiwa. Mana tua le la whala tātou te angai ai. Ai a hangi le si ua maudi. E luka le tai, ia e mana tua le la afatatalo i le tua. O te maia, ia le saunoanga ino malumalo a, e whaatafa ngase le tupu ta whaifao le salam masina. O le a atoa lava le fast fulu tau sanga o lana paia inga. O na ia mo o lea ma whaapea lana upu Samoa, e lua whai upu, o le teu ila ufatu. Au te le aluifo le pala, o le a tau ina atu. Mua. Ia e ola i le file mu. A wā o le file mu e fau ina ai le alofa. O le alofa e tu lai mai ai le whaapalipale. Ma o le ola foi i le tamau a inga o Samoa le atunu e tasi. Peita iane a tau feu tai ma tau misa o le a whanau mai ai le ino. O le a whanau mai ai le ola tauemu, ma o lona taunuunga o le toi lalo. Vaimauga tolu, walava ia upu, ua malele lo tātou taitai, ua sausau noa lo tātou sui taitai, ua ta noa foi le afionga le tātou sui taitai fono, ua malele le langi e ala i le sunga le whaafeangainga, e le o lunga a o lalo, na mātou whaapea i lea, whaile nā mo tātou. O lea ua tau au ina mai e le tātou ainga ia le mea alofa mo usoli i mai tauina o lo iai ia tātou usoli i mangafa ia e tainane foi a lo sina ia whapea foi ia le mamalu o tāpa au ia whapea ainga e lua se lau tā la. Le foi ua tapena ina e le tātou ainga, le tātou vaenga, whaufai, se mea alofa mo le tātou suitau wā. Le afionga ia tai o liseu, fiti, ai masu, mai le ta ia i fale, e lima se lau tā la. Wha mai a leo mātou tala, o le a tātou tūlai, ia, ma whai le tātou pese lo tanu, ia ona sa uni le tātou talo, e le usoli i o lo pito luma. E wha umai le tātou mafutanga i le aso. Lo tanu.
po matalo le tua. Le yelo mātou atua. A mātou a matalawa ia te oele nei mātou. Ia foi no mātou toi afe atu i lau fia wa o mātou yeirisi ui ol wha moe moe. Yo na apio mai awa o ona. Malo wha patailo wanga le lei pātai. Ei malmanuia le wha moe moe sa aloma. Ewa taunu ai wha moe moe. Ui lawan mātou le mafuta mal taitai o mātou malo. A bea lawa le sui taitai. Taitai pono. Talai. Mai se foi ka peneta. Sui minister. Alato. Mori bauina le mātou ngō fiolo o lofa. E mātou te mori le mātou whaptei tele i lau fio. E pātau nguina me uma. A tono le mātou ka moe moe. O iai lau a fio le menei. Mātou tā ape. Ia tuli loa ina pēr lo wanga le leima lo walofa. Au au ona. Pai malangatu. Koe fo i atu i ainga ma nuu. Pai se fo i Itumalo. Pai iai lo file nuu. Ka pena fo i au kelsiano male au whatutua i lo wasapati atai au. Kori so i fua male ola. Mātou nau ai, mātou te o tāpua i tāpua inga pai tele. Wase manuia lo atu nuu e maise lo a inga. Mātou taro lea latu lo lava swapa Yesu Kiriso, mātou gori mātou taro tuai. Amen. Amen. O mai se whamanuia tele lava le nā mo le tātou suita wā. Hip hip! Tasi mo le tātou Itumalo. Hip hip! Tasi mo le tātou taitai o lo silisila mai mo tātou. Hip hip! Ma tātou pāanga malava i lungo i penga te whailangi. Hip hip! Ia manuia le asu. A fia pue tātou wata nela a mātou nofo i lalo so mai. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip.